apello ta' endâ', pèssè cerrè', èlmo ghendheng. Terros apa sè èkabelliyâ sowarghâ rèya? Orang-orang terdahulu ampon nyambi sakabbhiyanna. Para kèyaè nèka, napanya, tanana pon apolowan hektar è tamennè pondhuk. Kan èngghi, orèng sè nyombang pon kalabân nyambi kalabân sombhânganna. Lah, sè apello kalabân parsahabat kalabân nyabâna. Lah, kaulâ sampèyan nyambi ka sowarghâ nyambi apa? Alambâi nganèka. Hah? Èngghi mon kamolotanna salamet, sampèyan dâteng alambâi molè nyambi tellor. Adhiyâ sowarghâ. Kan èngghi arowa. Wa nasaruhu, menolong. Maksodda menolong nèka tampil dalam perjuangan agama. Sampèyan andi' pèssè kalabân pèssèna, andi' èlmo kalabân èlmona, andi' tanaga kalabân tanagana, andi' pamèkkèran kalabân pamèkkèranna. Pon towa bhâi ta' andi' tanaga, ta' andi' pèssè, du'aaghi. Kan arowa. Bâdâ madrasah, bâdâ masjid, bâdâ langghâr, arowa nolong, noro' andil. Sampèyan bisa ngajhâr, ngajhâr. Pèssè ta' andi', tatangghâ makompol dana untuk mateppa' langghâr, langghâr. Sampèyan ta' andi' pèssè, noro' kerja bakti. Apello ta' endâ', pèssè cerrè', èlmo ghendheng. Terros apa sè èkabelliyâ sowarghâ rèya? Abâli ka dhâbuna Profesor Doktor As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, ghuru kaulâ, ghuruna Kèyaè Azaim Sokareja, apa dhâbuna? "Al-jannah ma hi balash." Sowarghâ rowa ta' gratis, Kè. Ta' gratis, majâr. Arèya soro apello kerja bakti ta' entar sakalè. Soro makalowar pèssè ta' nyombhâng sakalè. Soro moro ghendheng èkadhibi'i. Soro adu'a ta' patè abhâjâng. Soro apa terros? Oh, pas moto alambâi ka sowarghâ. Sanggup andi' nanyaèna sowarghâ. Bâ'na nyambi apa ka sowarghâ? Orang-orang terdahulu ampon nyambi sakabbhiyanna. Para kèyaè nèka, napanya, tanana pon apolowan hektar è tamennè pondhuk. Kan èngghi, orèng sè nyombhâng pon kalabân nyambi kalabân sombhânganna. Lah, sè apello kalabân parsahabat kalabân nyabâna. Lah, kaulâ sampèyan nyambi ka sowarghâ nyambi apa? Alambâi nganèka. Hah? Èngghi mon kamolotanna salamet, sampèyan dâteng alambâi molè nyambi tellor. Adhiyâ sowarghâ. Kan èngghi arowa. Wa nasaruhu. Nolong. Nomor empat, wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu. Dalam kehidupan berada di bawah lampu yang dibawa oleh Rasulullah, èngghi panèka Qur'an. Odi'na jhâ' jhâu dâri Al-Qur'an, buru maso' ka dhâbuna, "Ulaika humul muflihun." Ai, apa dhâbuna tafsir? Al-faizun. Arowa orèng sè ontong. Ngartè? Amanu bihi, iman. Azzaruhu, mamolja Kanjeng Nabi bân mamolja syari'atta. Nasaru, mamolja katoronanna, mamolja pewarissa. Nasaruhu, nolong, noro' andil. Tekka' ghun pèra' kalabân Robbana, mon la ta' andi' apa sakalè. Nah, ghun Robbana rowa nyamana nolong. Mon andi' bisa apello, apello. Apello, dâ' bârâ', dâ' tèmor, dâ' lao', dâ' dâjâ. Jhâ' ngabâssaghi salametta, jhâ' ngabâssaghi sapa? Abâssaghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bârâmma pellona sahabat, ha? Bârâmma pellona para ulama. Terros, "Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu," jhâ' jhâu dâri Qur'an. Mengikuti cahaya dâmar sè èbhâkta Kanjeng Nabi sè nyama dâmar Qur'an. Ulaika humul muflihun, dhâddhi orèng ontong. Mandhâr salametta kaulâ sampèyan sakabbhiyanna. Mandhâr dhâddhi orèng sè ontong kaulâ sampèyan sakabbhiyanna.